Bagi teman-teman yang ingin memesan buku Barzanji dan talqin terjemahan bahasa Bugis Latin, silahkan hubungi nomor yang tertera di layar. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahilladzi anzala alaina al-Qur'an. Alhamdulillah alladzi arsala ilaina sayyidal anam. Alhamdulillahi ala jami'in ni'am, al-zahirati wal batinah, ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Faqad amarana bihi subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Pertama-tama pada loni mai naripatarakka tanra asukkuruketta, kuetoparo paimeng tauta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimukka engka tamopa nafinrengi umuru malampe, tubu majjappa, kuetoparo kesempatan, ya, apa inringeng sehingga kita dapat melangkahkan kedua kaki kita lokka ri lalenna iwe onro ribarakkakie, iyanaritu masiji'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna pasilennerengngi seddi passuranna, iyanaritu sempajang Jumae nasibawai berejama matti, insyaallah. Makkutoparo paimeng, tenrialufai massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naripuadai makkadae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Ri lalenna iye wettu mabbarakkae, kuminasiko ritu malai fallise katobba, ya, iyanaritu, ya, ritujunna bokong-bokongnge melo ritiwi lao ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yarega to makkeda bekal akhirat. Sining tomatoa malebbi engka hadir. Iyaro idi rupa tauwe engkaki ri lalenna seddi allalengeng. Ya, kita dalam suatu perjalanan. Ya, allalengeng temmaka belana. Ya, dan perjalanan ini tidak akan berakhir sebelum sebahagian manusia dimasukkan ke dalam surga dan sebahagian yang lainnya dimasukkan ke dalam neraka. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ya, iyapa naggangka allalengenna rupa tauwe, narekko engkai muttamai salessewwanna iye pole ri dua onrong, iyanaritu suruga enrengnge naraka faccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nari lalenna iwe allalengengnge, ya, tentu kita membutuhkan bekal. Makkeda anre gurutta, pede mabelaki melo mallaleng. Ya, pede mega to bokong yapparelluang sining tomatoa malebbikeng. Ya, ko to melo menre Soppeng kota, ya, ku engkana duita 50 sebbu, ya, weddinni lao lisu. Ya, Yattampereng 15 sebbu lokka, yattampereng 15 sebbu lisu, rewe. Ya, engka toni pake balanca-balanca 20 sebbu. Ya, naiyakia narekko to melo menre Juppandang, de' nagenne narekko di 50 mi sebbu, narekko melo toki mattampa oto de' gaga to paccuiki. Ya, sikura-kuranna 500 pa sebbu. Ya, lo lisu. Ya, nasaba mage, nasaba mabelai. Ya, makkotoparo narekko to melo limbang tasi, meloki mattekka Kalimantan, meloki mattekka Jawa, lokka Jakarta, lokka Surabaya, de' nagenne narekko di 500 mi sebbu. Ya, majjuta fa. Tanpa namufa bawa kappala i, pesawat i, siaga memenni. Ya, makkotoparo pede' mabelaki, pede' mabelaki melo lao, tentu pede' mega tofa bokok-bokotta. Ya, makkotoniro setelah kehidupan dunia ini, setelah kematian yang akan datang kepada kita, masih ada perjalanan yang begitu panjang. Iyapa naggangka narekko engkaki muttamai sala sewwanna di onrong irampengki denre, iyanaritu suruga, iyare'ga naraka faccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka ri lalenna atuo-tuongeng linoewe, di dalam mengumpulkan bekal di dunia ini, iyaro anre gurutta nakkalibaraki rufa tauwe ri lebo'na iye lino, ri lalenna mappaddeppungeng bokong-bokong ahera, ya, riakkalibarakengngi engka tellu tau. Ya, ada tiga orang. Ya, iwe tellue tau isuroi muttama ri lalenna seddie gua. Ya, diperintahkan untuk masuk ke dalam sebuah gua. Ya, iyaro gua mapettang, mapetta kape. Ya, naiyakia riolo de'na fa natama engka to palettukengngi. Dan orang yang menyampaikan ini adalah orang yang terpercaya. Nafodangngi iyaro denre tellu to melo'e muttama ri lalenna goe, makkada narekko muttamako matu ilalenna goe tu memang mapettang. Makanya narekko engka mugessa mabbatu-batu ko seddemu, ala laloi nasaba ulaweng tu iyatu. Ambil sebanyak-banyaknya. Ya, maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna masing-masing dari ketiga orang tadi diberikan karung, iwereng manengngi sefu nafattama ilalenna iyaro denre goe. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang pertama, de' siseng-siseng gaga teppe-teppe'na. Makkeda kamanetto maniha. Kamanetto maniha naseng ulaweng ku ilalenna iwe goe. Ya, sehingga dia tidak mengambil apapun, de' gaga, de' nalisekengngi sefuna. Ya, nasaba magi de' namateppe. Ya, kemudian orang yang kedua, ya, mateppe temmateppe. Ya, daripada naseng de' siseng-siseng gaga engka tu engka yala, siapa tahu ulaweng tongeng. Ya, maka de' nalisekengngi sefuna, aganna mi fale bawang naliseri, kantong sulara'na mi bawang. Ya, engka naruntu mabbatu-batu nittemi menre nafuttama iko lalenna kantong sulara'na. Ya, magi nakkoro? Nasaba mateppe temmateppe'i. Ya, mateppe mua. Naiyakia de' namakessing teppe'na. Dia belum yakin. Iyaro bawang nakkeda jakkamma fale ulaweng tongeng. Sedangkan orang yang ketiga, ya, orang yang ketiga ini betul-betul yakin, mateppe. Dia betul-betul yakin terhadap apa yang disampaikan oleh orang yang terpercaya tadi. Makkeda iyaro engka ilalenna goa iya narekko engka mugessa mabbatu-batu, pappada batu-batu ale nasaba ulaweng tu. Ya, karena dia begitu percaya, begitu yakin terhadap pesan tadi, maka narekko engka nagessa nafuttama manengngi ku ilalenna sefuna. Ya, nafafenno iro sefuna, nafafenno karunna, penno si karunna, penno si sefuna. Engka mofa nagessa nalasi nafuttama iku lalenna kantong sulara'na. Nabukai kantong sulara'na, penno kantong sulara'na, naliseri si kantong wajunna, sining tomatoa malebbikeng. Ya, maka walhasil, cappu'ni wettue. Ketiga orang tadi disuruh keluar. Ya, disuruh manenni messu, tattutu'ni pintunna goe. Wettunna messu, sining tomatoa malebbikeng engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, maka orang yang pertama tadi ini, wettunna nita natiwina tauwe, aga engka natiwi iro onnangnge dua silaonna messu, ternyata ulaweng tongeng. Maka de' nagaga fada-fadanna sesse'na alena. Ya, de' nagaga fada-fadanna sesse'na alena, terri mabbettang langi, manengka de' gaga wala. Itu orang yang pertama. Orang yang kedua, Nitai iyaro napau makkeda, "Magi na kantong sularakku muiliseri? Magi de' ulisekengngi iyo onnangnge sepuku pappada-pada iyaro seddiero?" Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian orang yang ketiga, wettunna messu, Masya Allah, engka messu pole ri goe ri gau engkana sau kininnawa mario marennu nasaba magai, ternyata yang ia ambil dari dalam gua itu, yang ia masukkan ke dalam karungnya, yang ia masukkan ke dalam sakunya, ternyata ulaweng tongeng. Makkoniro akkalibarakenna rufa tauwe tuo ri lebo'na iyewe lino, ri lalenna paddeppungengngi bokong-bokong ahera'na. Orang yang pertama tadi itulah perumpamaannya orang yang tidak beriman. De'na mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, de'na mateppe' ri adanna Nabitta, sehingga de' siseng-siseng namelo mappaddeppungeng bokong-bokong ahera ri lebo'na iyewe lino. Kemudian orang yang kedua tadi itulah golongan orang-orang yang mateppe' temmateppe', makkedai to massempajang mapale. Ya, ina tona ro sempajang lima wettutta pale ifigau. Ya, nasaba maga jakka mengka tong naseng esso ri monri. Ya, jadi dia masih ragu-ragu. Ya, sedangkan orang yang ketiga itulah perumpamaan orang yang betul-betul yakin, to engke mateppe' tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, sehingga anu engke iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, baik itu berupa waktu, berupa kesehatan, berupa tenaga, dan segala apa yang ia miliki, napake guna manengngi untuk paddeppungengngi bokong-bokong ahera'na. Ya. Sedangkan perumpamaan gua tadi yang begitu gelap, inaro akkalibarakenna lino, sementara iyaro onnangnge ulawengnge, itulah perumpamaan amal-amal soleh, amal-amal kebaikan yang kita lakukan di dunia ini. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mufa umur nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya mengajak kepada seluruh jamaah, khususnya kepada diri saya pribadi, marilah kita manfaatkan sisa-sisa waktu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Ya, nasaba iyaro lino naseng anre gurutta Al-Imam Al-Ghazali ri lalenna seddie kitta'na, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini adalah ladangnya akhirat. Iyewe lino galung aga sennaro, galung malebbina akhirat. Bettuanna age-age itana ko lino, iyatoro matu iduppa ri akhirat, iyatoro matu iduppa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, narekko deceng itaneng, deceng to matu iduppa. Narekko ja itaneng, ja to matu iduppa, ja to matu wengngala ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah ladangnya akhirat, tempat bercocok tanamnya akhirat. Wa kullu ma khuliqa fid dunya. Dan segala sesuatu yang Allah ciptakan di dunia ini, ayyatazawwada minhu lil akhirah, itu semua bisa dijadikan bekal untuk akhirat. Ya, jadi wedding maneng mancaji bokong lao ri akhirat. Aga contona, nengkenna fancaji Puang Allah Ta'ala pada-padanna umurutta, kesehatatta, watakkaleta, pakkitatta, parengkalingatta, wija-wijatta, waramparatta, itu semua dapat dijadikan bekal untuk akhirat. Fekko carana? Kita gunakan semua itu di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki umuru Puang Allah Ta'ala, ifakkeguna madecengi umurutta. Ya, jangan sampai ada umur kita yang berlalu begitu saja tanpa diisi dengan kebaikan. Ya, makanya tu napagguruki anre gurutta, napagguruki toli massikkiri, massalawa di dalam setiap waktu, sarekkoammengngi magai iyaro wettutta de' nalabe bawang. Nasaba engka haddese rampei makkeda, "La yatahassaru ahlul jannah." De' nassesse kale toli surugae. Ya, jadi orang yang di surga di akhirat nanti pun masih menyesal, massesse kale mofi. Aga nassesse kaleng, "Illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha ta'ala fiha." Engka wettu pura nalaloi ri lino, na de' nassikkiri, na de' narengngerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Nassabari engka wettunna labe bawang, sehingga nonno'i daraja'na ri surga fammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala kesehatan, kita gunakan kesehatan kita untuk berbuat kebaikan. Nawerekki Puang Allah Ta'ala fakkita, ifakkeguna fakkitatta ri napurue Puang Allah Ta'ala, maka penglihatan itu akan menjadi amal kebaikan, yang mana amal kebaikan itu akan bernilai pahala, dan pahala itu akan menjadi bekal menuju akhirat. Farengkalingatta, wija-wijatta, nawerekki Puang Allah Ta'ala wija-wija, kita didik mereka dengan baik, Maka narekko ididik madecengi wija-wijatta sehingga dia tumbuh menjadi anak soleh, maka ini akan menjadi bekal kita untuk menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketofaro faimeng waramparatta, iyaro idi engkae nawereng Puang Allah Ta'ala waramparang maega, jangan kita sia-siakan harta kita, gunakan harta kita dengan sebaik mungkin. Ibalanca ri anu madecengnge, ifafole pole ri anu madecengnge, ibalanca ri anu madecengnge, maka insya Allah itu akan bernilai kebaikan, bernilai ibadah yang akan menghasilkan, akan menuai pahala, yang mana pahala itu akan menjadi bekal menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ipakkegunai waramparatta untuk balancai baineta, panrei keluargata, mellingengngi pakeang anakta, indo anakta. Ipakkegunai waramparatta, iputtama iko sikola agamae, iputtama iko masiji'e, ipake bantui padatta rupa tau. Ya, mumpung engka mopa kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala, maka dengan mengelola harta dengan cara seperti itu, itu semua akan menjadi bekal menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'to makkeda massempajang tarufi yaseng bokong akhirat, akan tetapi setiap kebaikan yang kita lakukan itu akan menjadi bekal menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana nafalettukaki denre pangulutta Al-Imam Al-Ghazali, "Wa kullu ma khuliqa fid dunya," segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah di dunia ini, "ayyatazawwada minhu lil akhirah," itu semua dapat dijadikan bekal untuk akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuniro kapang urapi palettukeki ri lalenna iwettu mabbarakkae, mamuare nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nakkeguna lao ri pada idi maneng, lebbi-lebbi fa lao ri alena to mabbicarae. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.